Nangoku ndisanxaniwe. Ndome ndiziinkuni, sendoyika nokukhawuleza kuba ndakuvutha ibe nguloo mlilo wamadlelo. Ndome ndide ndaflammable. Ndome ndithi ziingcondo zikabonanga. Ndome ndiyi-bank account yomfundisi kwezi ntsuku ze-lockdown. Lusisi. Ndome ndiyikhumeme yexhewukazi. Sundinqanda ndifuna utywala. Sabowelsavana ebandayo yayibona ibibilile ndithi qhu ndingeyimuni. Kaphi ke? Ndome ndizi-wigs kaNkosazana Dlamini Zuma. Ndome ndizi-wigs kaLasizwe. Ndome ndinguLasizwe. Asibathi kodwa uginya umthuro. Uginya umthuro. Into enozayela ukuthi uya eteksini uthi thina siyeke emagazini singafundi because niyanya. Ibhakethi system yayifaka amantoni eSouth Africa abantu bazovele banye eteksini. Thina sithathe emrhudweni. It's fine. It's a very dangerous game lo idlalayo. It's a very dangerous game. Udi. Hey. Yawuva umthuro. Umane uginya beat by beat. Ngini. Awuthethi. Awuna comment wena. Kodwa kuthuriwe. Fana ye-first line. Nithurile ninyile. It's fine. Kundethe Unofuna uthini ngambo la? ngifuna ukuphindisa kuwe ngoku. Andazi mina. Andikwazi. Ufuna undasisa. Le ndlela ndiyalahleka. Kandethe mani ufuna ubuza. Akubetha ndoda. Come on. Yiza. Akubetha. Yiza ndiyavuma. Sikhola ke manje. Ndiyavuma. Bamba amantombazana. Ndiyavuma. Come on. Sengaka kwehla ngoku. Sembe wayisapha push up namaqhaka isithi. Kwathini? Jobubi ngathi ungumbi. Kaloku masingahleki endlongeni. Sendo iya etown yaphinda yathika. Yebo ke ngo ndiyiyo ngoku. Ungicukela fehleka sonke nje apha mfethu. Amchi. Ungicukela mina. Exact. So ngwaza nongikhonoki. Thini? Sabela. Kubula bese geza sona. NgoLesithathu. Hayi ngendawo kaloku mina kuba mazivula izikolo ndithanda zifuna izikolo memngena ubuza into ayaziyo kodwa iyayazi akujika kubetha xa ungayaziyo jika Ke kwawuzoya ngoLesithathu. andizuzivula Uzabe ufuna ugrade 6. zizazivula Okay? Uzoza njani ke uzoza xa kubuza bakutheni ngazanga ngoLesithathu? ndizawuthi kaloku nditshiswa sisibeleko